Ndimangopenya chabe zomwe zikuchitika mdziko. Namva kuti akuti vanthu aluchitana molakwika kubwalo. Tsono vaja okwiya aluwamanga. Tsono inu vanthu, tiyeni tiyike nzeru, mtengo wofereleza utsike ka, ufa utsike. Ehe, nchimene tili ufuna muno mdziko, fuel ibwere pa 12 kwacha. Nchimene tili ufuna ka, osati tizichitana molakwika iwo. Izimene zinaluchitika nthawi ija, ngati mkumbuka, nthawi ija ya Sodomu ni Gomora. Tsono chimvula cha moto iwo chinabwera, chinatentha dziko, wononga dziko. Mukaona zimenezi ndiye kuti aya, zinthu sizili bwino inu. Vanthu aluchitana molakwika. Tsono ife ndife akhirisitu ka. Akhirisitu inu, akhirisitu sachita tero yayi. Sachitana molakwika yayi. Tsono tiyeni tiyike nzeru kuchitukuko. Vaja wokwiya akaonetsa okwiya, vanthu dziko lawo lino. Afunseni kuti kodi mufuna mzichitana molakwika? Akavomera basi ka. Andimoti zikhalira. Tsono lamulo liletsa, chikhirisitu chiletsa. Yayi, yayi, mtsitsani mtengo wa mafuta 12 kwacha. Magetsi osakweza mtengo magetsi yayi. Fataleza 250 mnatero. Nchimene tilufuna ife ka. Osati zimene zizabwera lomba zonyansa yayi, yayi anthu iyi. Uchitana molakwika yayi. Ife wena chiwopanuwopa nufulama chifukwa angakuwononge awa anthu ka. Mwadzidzidzi upezeka kuti akuti magazi chuchuchu. Ya. Ine kuja kulu wangu anapita nayesa kuti akaindacho. Ine nadabwa. Vanthu akuti achoke. Ine wangolowa uyu munthu tsono achoke pomwepa. Akuti yayi kachitidwe iwo sikali bwino. Tsono onani ziluchitika lo. Vanthu akwiya. Tiluchitana molakwika.